Bienvenue sur notre chaîne YouTube dédiée à la prière et à la spiritualité. Dans cette vidéo, nous allons explorer 5 psaumes bibliques puissants pour la prière et la connexion avec Dieu. Ces psaumes, le psaume 23, le psaume 35, le psaume 40, le psaume 70 et le psaume 91, sont des sources d'inspiration et de force spirituelle pour nous aider à traverser les défis de la vie et à recevoir la bénédiction de Dieu. Le psaume 23 est un psaume bien connu qui parle de la présence réconfortante de Dieu dans notre vie. Il nous rappelle que même au milieu des vallées sombres, Dieu est avec nous, nous guidant et nous fortifiant. Nous utiliserons ce psaume pour nous tourner vers Dieu avec foi et recevoir sa guidance et sa protection dans nos vies. Le psaume 35 est une prière de délivrance. Nous demandons à Dieu de combattre nos batailles et de nous délivrer de toute oppression et de toute injustice. Ce psaume nous rappelle que Dieu est notre défenseur et qu'il est prêt à intervenir en notre faveur. Utilisons ce psaume pour invoquer l'intervention divine et recevoir la victoire sur nos ennemis. Le psaume 40 est une prière de louange et de reconnaissance envers Dieu pour ses merveilles et sa délivrance. Nous nous tournons vers Dieu avec gratitude et lui demandons de continuer à nous accorder sa grâce et sa bénédiction dans tous les domaines de notre vie. Utilisons ce psaume pour louer Dieu et renforcer notre relation avec lui. Le psaume 70 est une prière de demande urgente d'aide divine. Nous nous adressons à Dieu avec sincérité et lui demandons de venir à notre secours dans nos moments de détresse. Ce psaume nous rappelle que Dieu est notre refuge et notre libérateur. Utilisons ce psaume pour appeler à l'aide de Dieu et recevoir sa délivrance rapide. Le psaume 91 est souvent appelé le psaume du refuge divin. Il est une prière de confiance en Dieu comme notre abri et notre protecteur. Ce psaume nous rappelle que lorsque nous demeurons sous la protection de Dieu, nous recevons la victoire sur toutes les formes de mal et de danger. Utilisons ce psaume pour nous enraciner dans la présence de Dieu et recevoir sa protection. Dans cette vidéo, nous allons explorer ces 5 psaumes puissants pour la prière et la connexion avec Dieu. Nous allons les utiliser comme des outils de prière pour recevoir la guidance, la délivrance, la louange, l'aide urgente et la protection de Dieu dans nos vies. Le psaume 70 est une prière d'urgence et de supplication à Dieu pour la délivrance et le secours. Le psalmiste implore la hâte de Dieu pour lui venir en aide et demande que ceux qui cherchent à lui nuire soient confondus et déshonorés. Il exprime également sa confiance en Dieu comme son secours et son libérateur. Écoutons. Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. Que ceux qui cherchent à m'ôter la vie soient couverts de honte et d'ignominie, que ceux qui désirent ma ruine reculent et rougissent. Que ceux qui disent « Ah, ah » aient en retour leur confusion. Mais que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi, que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit Dieu ». Pour moi, je suis affligé et pauvre, Dieu, hâte-toi en ma faveur. Tu es mon secours et mon libérateur, Éternel, ne tarde pas. En priant ce psaume, nous pouvons nous tourner vers Dieu dans les moments de détresse et de besoins pressants, lui demandant de venir rapidement à notre secours. Nous pouvons aussi nous réjouir en Dieu et lui rendre grâce pour son salut. Que ce psaume soit une source de réconfort et d'encouragement pour vous, vous rappelant que Dieu est prêt à intervenir et à vous délivrer. Priez-le avec foi et confiance, en sachant que Dieu est attentif à vos prières et qu'il est votre secours en temps de besoin. Que la grâce et la délivrance de Dieu vous accompagnent toujours, avec amour et bénédiction. Psaume 23. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi, ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires, tu oins d'huile ma tête, ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison du Seigneur pour toujours. Psaume 40, au chef des chantres, de David, psaume. J'avais mis en l'Éternel mon espérance, et il s'est incliné vers moi, il a écouté mes cris. Il m'a retiré de la fosse de destruction du fond de la boue, et il a dressé mes pieds sur le roc. Il a affermi mes pas,
Il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, une louange à notre Dieu. Beaucoup l'ont vu et ont eu de la crainte, et ils se sont confiés en l'Éternel. Heureux l'homme qui place en l'Éternel sa confiance, et qui ne se tourne pas vers les hautains et les menteurs. Tu as multiplié, Éternel mon Dieu, tes merveilles et tes desseins en notre faveur, nul n'est comparable à toi. Je voudrais les publier et les proclamer, mais leur nombre est trop grand pour que je les raconte. Tu ne désires ni sacrifice ni offrande, tu m'as ouvert les oreilles, tu ne demandes ni holocauste ni victime expiatoire, alors je dis, voici je viens avec le rouleau du livre écrit pour moi. Je veux faire ta volonté, mon Dieu, et ta loi est au fond de mon cœur. J'annonce la justice dans la grande assemblée. Voici, je ne ferme pas mes lèvres, Éternel, tu le sais. Je ne retiens pas dans mon cœur ta justice, je publie ta vérité et ton salut. Je ne cache pas ta bonté et ta fidélité dans la grande assemblée. Toi, Éternel, tu ne me refuseras pas tes compassions, ta bonté et ta fidélité me garderont toujours, car des maux sans nombre m'environnent, les châtiments de mes iniquités m'atteignent, et je ne puis en supporter la vue. Ils sont plus nombreux que les cheveux de ma tête, et mon courage m'abandonne. Veuille me délivrer, ô Éternel. Éternel, viens en hâte à mon secours, que tous ensemble ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie pour l'enlever, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui désirent ma perte, qu'ils soient dans la stupeur par l'effet de leur honte, ceux qui me disent « Ah ah !» Que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi, que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel !» Moi, je suis pauvre et indigent, mais le Seigneur pense à moi. Tu es mon aide et mon libérateur, mon Dieu, ne tarde pas. Psaume 35. Psaume de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur voie soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans raison ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la destruction les surprenne, qu'ils soient pris dans leur propre filet, et qu'ils tombent dans la fosse qu'ils ont creusée. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais pour eux dans mon sein. Je me conduisais comme pour un ami ou pour un frère, je me courbais avec tristesse, comme pour le deuil d'une mère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent, ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager, ils me déchirent sans relâche. Avec des moqueurs, des railleurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rétablis mon âme contre leur complot, ma vie contre ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont sans cause pour moi ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent pas de paix, contre les gens paisibles de la terre ils méditent des paroles trompeuses. Ils ouvrent leur bouche toute grande contre moi, ils disent « Ah! Ah! Nos yeux ont vu. Éternel, tu l'as vu, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, plaide ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ah! Voilà ce que nous voulions. » Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti. » Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'ignominie, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification, et qu'ils disent sans cesse, « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. » Et ma langue publiera ta justice, elle dira chaque jour ta louange.
Le psaume 91 est un psaume de confiance en Dieu et de protection divine. Il évoque la sécurité et la paix qui découlent de la proximité avec le Très-Haut. En le priant avec foi, nous exprimons notre confiance en Dieu pour nous protéger des dangers, des maladies et des adversités de la vie. Ce psaume rappelle également la présence des anges qui veillent sur nous et interviennent en notre faveur. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes, sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la destruction qui ravage en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint, de tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge. Tu as fait du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai, je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Que ce psaume soit une source de réconfort et de paix pour vous, vous rappelant que vous êtes en sécurité sous la protection de Dieu. Priez-le avec foi et laissez la présence divine vous entourer de sa paix et de sa sécurité. Que la paix de Dieu vous accompagne toujours. Avec amour et bénédiction. Le psaume 70 est une prière d'urgence et de supplication à Dieu pour la délivrance et le secours. Le psalmiste implore la hâte de Dieu pour lui venir en aide et demande que ceux qui cherchent à lui nuire soient confondus et déshonorés. Il exprime également sa confiance en Dieu comme son secours et son libérateur. Écoutons. Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. Que ceux qui cherchent à m'ôter la vie soient couverts de honte et d'ignominie, que ceux qui désirent ma ruine reculent et rougissent. Que ceux qui disent « Ah, ah » aient en retour leur confusion. Mais que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi, que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse, exalté soit Dieu. Pour moi, je suis affligé et pauvre, Dieu, hâte-toi en ma faveur. Tu es mon secours et mon libérateur, Éternel, ne tarde pas. En priant ce psaume, nous pouvons nous tourner vers Dieu dans les moments de détresse et de besoin pressants, lui demandant de venir rapidement à notre secours. Nous pouvons aussi nous réjouir en Dieu et lui rendre grâce pour son salut. Que ce psaume soit une source de réconfort et d'encouragement pour vous, vous rappelant que Dieu est prêt à intervenir et à vous délivrer. Priez-le avec foi et confiance, en sachant que Dieu est attentif à vos prières et qu'il est votre secours en temps de besoin. Que la grâce et la délivrance de Dieu vous accompagnent toujours, avec amour et bénédiction. Psaume 23. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi, ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires, tu oins d'huile ma tête, ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison du Seigneur pour toujours. Psaume 40, au chef des chantres, de David, psaume. J'avais mis en l'Éternel mon espérance, et il s'est incliné vers moi, il a écouté mes cris. Il m'a retiré de la fosse de destruction, du fond de la boue, et il a dressé mes pieds sur le roc. Il a affermi mes pas, il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, une louange à notre Dieu. Beaucoup l'ont vu et ont eu de la crainte, et ils se sont confiés en l'Éternel. Heureux l'homme qui place en l'Éternel sa confiance, et qui ne se tourne pas vers les hautains et les menteurs.
Tu as multiplié, Éternel mon Dieu, tes merveilles et tes desseins en notre faveur. Nul n'est comparable à toi. Je voudrais les publier et les proclamer, mais leur nombre est trop grand pour que je les raconte. Tu ne désires ni sacrifice ni offrande, tu m'as ouvert les oreilles, tu ne demandes ni holocauste ni victime expiatoire. Alors je dis, voici je viens avec le rouleau du livre écrit pour moi. Je veux faire ta volonté, mon Dieu, et ta loi est au fond de mon cœur. J'annonce la justice dans la grande assemblée. Voici, je ne ferme pas mes lèvres, Éternel, tu le sais. Je ne retiens pas dans mon cœur ta justice, je publie ta vérité et ton salut. Je ne cache pas ta bonté et ta fidélité dans la grande assemblée. Toi, Éternel, tu ne me refuseras pas tes compassions, ta bonté et ta fidélité me garderont toujours, car des maux sans nombre m'environnent, les châtiments de mes iniquités m'atteignent, et je ne puis en supporter la vue. Ils sont plus nombreux que les cheveux de ma tête, et mon courage m'abandonne. Veuille me délivrer, ô Éternel. Éternel, viens en hâte à mon secours, que tous ensemble ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie pour l'enlever, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui désirent ma perte, qu'ils soient dans la stupeur par l'effet de leur honte, ceux qui me disent « Ah ah !» Que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi, que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel !» Moi, je suis pauvre et indigent, mais le Seigneur pense à moi. Tu es mon aide et mon libérateur, mon Dieu, ne tarde pas. Psaume 35. Psaume de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur voie soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans raison ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la destruction les surprenne, qu'ils soient pris dans leur propre filet, et qu'ils tombent dans la fosse qu'ils ont creusée. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais pour eux dans mon sein. Je me conduisais comme pour un ami ou pour un frère, je me courbais avec tristesse, comme pour le deuil d'une mère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent, ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager, ils me déchirent sans relâche. Avec des moqueurs, des railleurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rétablis mon âme contre leur complot, ma vie contre ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont sans cause pour moi ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent pas de paix, contre les gens paisibles de la terre ils méditent des paroles trompeuses. Ils ouvrent leur bouche toute grande contre moi, ils disent « Ah! Ah! Nos yeux ont vu. Éternel, tu l'as vu, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, plaide ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ah! Voilà ce que nous voulions. » Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti. » Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'ignominie, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification, et qu'ils disent sans cesse, « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. » Et ma langue publiera ta justice, elle dira chaque jour ta louange. Le psaume 91 est un psaume de confiance en Dieu et de protection divine. Il évoque la sécurité et la paix qui découlent de la proximité avec le Très-Haut. En le priant avec foi, nous exprimons notre confiance en Dieu pour nous protéger des dangers, des maladies et des adversités de la vie.
Ce psaume rappelle également la présence des anges qui veillent sur nous et interviennent en notre faveur. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes, sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la destruction qui ravage en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint, de tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge. Tu as fait du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai, je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Que ce psaume soit une source de réconfort et de paix pour vous, vous rappelant que vous êtes en sécurité sous la protection de Dieu. Priez-le avec foi et laissez la présence divine vous entourer de sa paix et de sa sécurité. Que la paix de Dieu vous accompagne toujours. Avec amour et bénédiction. Le psaume 70 est une prière d'urgence et de supplication à Dieu pour la délivrance et le secours. Le psalmiste implore la hâte de Dieu pour lui venir en aide et demande que ceux qui cherchent à lui nuire soient confondus et déshonorés. Il exprime également sa confiance en Dieu comme son secours et son libérateur. Écoutons. Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. Que ceux qui cherchent à m'ôter la vie soient couverts de honte et d'ignominie, que ceux qui désirent ma ruine reculent et rougissent. Que ceux qui disent « Ah, ah » aient en retour leur confusion. Mais que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi, que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse, exalté soit Dieu. Pour moi, je suis affligé et pauvre, Dieu, hâte-toi en ma faveur. Tu es mon secours et mon libérateur, Éternel, ne tarde pas. En priant ce psaume, nous pouvons nous tourner vers Dieu dans les moments de détresse et de besoin pressants, lui demandant de venir rapidement à notre secours. Nous pouvons aussi nous réjouir en Dieu et lui rendre grâce pour son salut. Que ce psaume soit une source de réconfort et d'encouragement pour vous, vous rappelant que Dieu est prêt à intervenir et à vous délivrer. Priez-le avec foi et confiance, en sachant que Dieu est attentif à vos prières et qu'il est votre secours en temps de besoin. Que la grâce et la délivrance de Dieu vous accompagnent toujours, avec amour et bénédiction. Psaume 23. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi, ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires, tu induis ma tête, ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison du Seigneur pour toujours. Psaume 40, au chef des chantres, de David, psaume. J'avais mis en l'Éternel mon espérance, et il s'est incliné vers moi, il a écouté mes cris. Il m'a retiré de la fosse de destruction, du fond de la boue, et il a dressé mes pieds sur le roc. Il a affermi mes pas, il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, une louange à notre Dieu. Beaucoup l'ont vu et ont eu de la crainte, et ils se sont confiés en l'Éternel. Heureux l'homme qui place en l'Éternel sa confiance, et qui ne se tourne pas vers les hautains et les menteurs. Tu as multiplié, Éternel mon Dieu, tes merveilles et tes desseins en notre faveur, nul n'est comparable à toi. Je voudrais les publier et les proclamer, mais leur nombre est trop grand pour que je les raconte. Tu ne désires ni sacrifice ni offrande, tu m'as ouvert les oreilles,
Tu ne demandes ni holocauste, ni victime expiatoire, alors je dis, voici, je viens avec le rouleau du livre écrit pour moi. Je veux faire ta volonté, mon Dieu, et ta loi est au fond de mon cœur. J'annonce la justice dans la grande assemblée. Voici, je ne ferme pas mes lèvres, Éternel, tu le sais. Je ne retiens pas dans mon cœur ta justice, je publie ta vérité et ton salut. Je ne cache pas ta bonté et ta fidélité dans la grande assemblée. Toi, Éternel, tu ne me refuseras pas tes compassions, ta bonté et ta fidélité me garderont toujours, car des maux sans nombre m'environnent, les châtiments de mes iniquités m'atteignent, et je ne puis en supporter la vue. Ils sont plus nombreux que les cheveux de ma tête, et mon courage m'abandonne. Veuille me délivrer, ô Éternel. Éternel, viens en hâte à mon secours, que tous ensemble ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie pour l'enlever, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui désirent ma perte, qu'ils soient dans la stupeur par l'effet de leur honte, ceux qui me disent « Ah ah !» Que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi, que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel !» Moi, je suis pauvre et indigent, mais le Seigneur pense à moi. Tu es mon aide et mon libérateur, mon Dieu, ne tarde pas. Psaume 35. Psaume de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combat ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur voie soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans raison ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la destruction les surprenne, qu'ils soient pris dans leur propre filet, et qu'ils tombent dans la fosse qu'ils ont creusée. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais pour eux dans mon sein. Je me conduisais comme pour un ami ou pour un frère, je me courbais avec tristesse, comme pour le deuil d'une mère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager, ils me déchirent sans relâche. Avec des moqueurs, des railleurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rétablis mon âme contre leur complot, ma vie contre ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont sans cause pour moi ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent pas de paix, contre les gens paisibles de la terre ils méditent des paroles trompeuses. Ils ouvrent leur bouche toute grande contre moi, ils disent « Ah! Ah! Nos yeux ont vu. Éternel, tu l'as vu, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, plaide ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ah! Voilà ce que nous voulions. » Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti. » Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'ignominie, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification, et qu'ils disent sans cesse, « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. » Et ma langue publiera ta justice, elle dira chaque jour ta louange. Le psaume 91 est un psaume de confiance en Dieu et de protection divine. Il évoque la sécurité et la paix qui découlent de la proximité avec le Très-Haut. En le priant avec foi, nous exprimons notre confiance en Dieu pour nous protéger des dangers, des maladies et des adversités de la vie. Ce psaume rappelle également la présence des anges qui veillent sur nous et interviennent en notre faveur. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie.
Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes, sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la destruction qui ravage en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint, de tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge. Tu as fait du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai, je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Que ce psaume soit une source de réconfort et de paix pour vous, vous rappelant que vous êtes en sécurité sous la protection de Dieu. Priez-le avec foi et laissez la présence divine vous entourer de sa paix et de sa sécurité. Que la paix de Dieu vous accompagne toujours. Avec amour et bénédiction. Le psaume 70 est une prière d'urgence et de supplication à Dieu pour la délivrance et le secours. Le psalmiste implore la hâte de Dieu pour lui venir en aide et demande que ceux qui cherchent à lui nuire soient confondus et déshonorés. Il exprime également sa confiance en Dieu comme son secours et son libérateur. Écoutons. Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. Que ceux qui cherchent à m'ôter la vie soient couverts de honte et d'ignominie, que ceux qui désirent ma ruine reculent et rougissent. Que ceux qui disent « Ah, ah » aient en retour leur confusion. Mais que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi, que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit Dieu ». Pour moi, je suis affligé et pauvre, Dieu, hâte-toi en ma faveur. Tu es mon secours et mon libérateur, Éternel, ne tarde pas. En priant ce psaume, nous pouvons nous tourner vers Dieu dans les moments de détresse et de besoins pressants, lui demandant de venir rapidement à notre secours. Nous pouvons aussi nous réjouir en Dieu et lui rendre grâce pour son salut. Que ce psaume soit une source de réconfort et d'encouragement pour vous, vous rappelant que Dieu est prêt à intervenir et à vous délivrer. Priez-le avec foi et confiance, en sachant que Dieu est attentif à vos prières et qu'il est votre secours en temps de besoin. Que la grâce et la délivrance de Dieu vous accompagnent toujours. Avec amour et bénédiction. Psaume 23. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi, ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires, tu oins d'huile ma tête, ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison du Seigneur pour toujours. Psaume 40, au chef des chantres, de David, psaume. J'avais mis en l'Éternel mon espérance, et il s'est incliné vers moi, il a écouté mes cris. Il m'a retiré de la fosse de destruction du fond de la boue, et il a dressé mes pieds sur le roc. Il a affermi mes pas, il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, une louange à notre Dieu. Beaucoup l'ont vu et ont eu de la crainte, et ils se sont confiés en l'Éternel. Heureux l'homme qui place en l'Éternel sa confiance, et qui ne se tourne pas vers les hautains et les menteurs. Tu as multiplié, Éternel mon Dieu, tes merveilles et tes desseins en notre faveur, nul n'est comparable à toi. Je voudrais les publier et les proclamer, mais leur nombre est trop grand pour que je les raconte. Tu ne désires ni sacrifice ni offrande, tu m'as ouvert les oreilles, tu ne demandes ni holocauste ni victime expiatoire, alors je dis, voici je viens avec le rouleau du livre écrit pour moi. Je veux faire ta volonté, mon Dieu, et ta loi est au fond de mon cœur. J'annonce la justice dans la grande assemblée. Voici, je ne ferme pas mes lèvres, Éternel, tu le sais.
Je ne retiens pas dans mon cœur ta justice, je publie ta vérité et ton salut. Je ne cache pas ta bonté et ta fidélité dans la grande assemblée. Toi, Éternel, tu ne me refuseras pas tes compassions, ta bonté et ta fidélité me garderont toujours, car des maux sans nombre m'environnent, les châtiments de mes iniquités m'atteignent, et je ne puis en supporter la vue. Ils sont plus nombreux que les cheveux de ma tête, et mon courage m'abandonne. Veuille me délivrer, ô Éternel. Éternel, viens en hâte à mon secours, que tous ensemble ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie pour l'enlever, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui désirent ma perte, qu'ils soient dans la stupeur par l'effet de leur honte, ceux qui me disent « Ah ah !» Que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi, que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel !» Moi, je suis pauvre et indigent, mais le Seigneur pense à moi. Tu es mon aide et mon libérateur, mon Dieu, ne tarde pas. Psaume 35. Psaume de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur voie soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans raison ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la destruction les surprenne, qu'ils soient pris dans leur propre filet, et qu'ils tombent dans la fosse qu'ils ont creusée. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais pour eux dans mon sein. Je me conduisais comme pour un ami ou pour un frère, je me courbais avec tristesse, comme pour le deuil d'une mère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent, ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager, ils me déchirent sans relâche. Avec des moqueurs, des railleurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rétablis mon âme contre leur complot, ma vie contre ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont sans cause pour moi ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent pas de paix, contre les gens paisibles de la terre ils méditent des paroles trompeuses. Ils ouvrent leur bouche toute grande contre moi, ils disent « Ah! Ah! Nos yeux ont vu. Éternel, tu l'as vu, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, plaide ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ah! Voilà ce que nous voulions. » Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti. » Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'ignominie, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification. Et qu'ils disent sans cesse, « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. » Et ma langue publiera ta justice, elle dira chaque jour ta louange. Le psaume 91 est un psaume de confiance en Dieu et de protection divine. Il évoque la sécurité et la paix qui découlent de la proximité avec le Très-Haut. En le priant avec foi, nous exprimons notre confiance en Dieu pour nous protéger des dangers, des maladies et des adversités de la vie. Ce psaume rappelle également la présence des anges qui veillent sur nous et interviennent en notre faveur. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes, sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la destruction qui ravage en plein midi. Que mille tombent à ton côté,
et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint, de tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge. Tu as fait du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai, je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Que ce psaume soit une source de réconfort et de paix pour vous, vous rappelant que vous êtes en sécurité sous la protection de Dieu. Priez-le avec foi et laissez la présence divine vous entourer de sa paix et de sa sécurité. Que la paix de Dieu vous accompagne toujours. Avec amour et bénédiction. Le psaume 70 est une prière d'urgence et de supplication à Dieu pour la délivrance et le secours. Le psalmiste implore la hâte de Dieu pour lui venir en aide et demande que ceux qui cherchent à lui nuire soient confondus et déshonorés. Il exprime également sa confiance en Dieu comme son secours et son libérateur. Écoutons. Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. Que ceux qui cherchent à m'ôter la vie soient couverts de honte et d'ignominie, que ceux qui désirent ma ruine reculent et rougissent. Que ceux qui disent « Ah, ah » aient en retour leur confusion. Mais que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi, que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit Dieu ». Pour moi, je suis affligé et pauvre, Dieu, hâte-toi en ma faveur. Tu es mon secours et mon libérateur, Éternel, ne tarde pas. En priant ce psaume, nous pouvons nous tourner vers Dieu dans les moments de détresse et de besoin pressants, lui demandant de venir rapidement à notre secours. Nous pouvons aussi nous réjouir en Dieu et lui rendre grâce pour son salut. Que ce psaume soit une source de réconfort et d'encouragement pour vous, vous rappelant que Dieu est prêt à intervenir et à vous délivrer. Priez-le avec foi et confiance, en sachant que Dieu est attentif à vos prières et qu'il est votre secours en temps de besoin. Que la grâce et la délivrance de Dieu vous accompagnent toujours, avec amour et bénédiction. Psaume 23. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi, ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires, tu oins d'huile ma tête, ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison du Seigneur pour toujours. Psaume 40, au chef des chantres, de David, psaume. J'avais mis en l'Éternel mon espérance, et il s'est incliné vers moi, il a écouté mes cris. Il m'a retiré de la fosse de destruction du fond de la boue, et il a dressé mes pieds sur le roc. Il a affermi mes pas, il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, une louange à notre Dieu. Beaucoup l'ont vu et ont eu de la crainte, et ils se sont confiés en l'Éternel. Heureux l'homme qui place en l'Éternel sa confiance, et qui ne se tourne pas vers les hautains et les menteurs. Tu as multiplié, Éternel mon Dieu, tes merveilles et tes desseins en notre faveur, nul n'est comparable à toi. Je voudrais les publier et les proclamer, mais leur nombre est trop grand pour que je les raconte. Tu ne désires ni sacrifice ni offrande, tu m'as ouvert les oreilles, tu ne demandes ni holocauste ni victime expiatoire, alors je dis, voici je viens avec le rouleau du livre écrit pour moi. Je veux faire ta volonté, mon Dieu, et ta loi est au fond de mon cœur. J'annonce la justice dans la grande assemblée. Voici, je ne ferme pas mes lèvres, Éternel, tu le sais. Je ne retiens pas dans mon cœur ta justice, je publie ta vérité et ton salut. Je ne cache pas ta bonté et ta fidélité dans la grande assemblée. Toi, Éternel, tu ne me refuseras pas tes compassions, ta bonté et ta fidélité me garderont toujours, car des maux sans nombre m'environnent, les châtiments de mes iniquités m'atteignent, et je ne puis en supporter la vue.
Ils sont plus nombreux que les cheveux de ma tête, et mon courage m'abandonne. Veuille me délivrer, ô Éternel. Éternel, viens en hâte à mon secours, que tous ensemble ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie pour l'enlever, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui désirent ma perte, qu'ils soient dans la stupeur par l'effet de leur honte, ceux qui me disent « Ah ah !» Que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi, que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel !» Moi, je suis pauvre et indigent, mais le Seigneur pense à moi. Tu es mon aide et mon libérateur, mon Dieu, ne tarde pas. Psaume 35. Psaume de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur voie soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans raison ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la destruction les surprenne, qu'ils soient pris dans leur propre filet, et qu'ils tombent dans la fosse qu'ils ont creusée. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais pour eux dans mon sein. Je me conduisais comme pour un ami ou pour un frère, je me courbais avec tristesse, comme pour le deuil d'une mère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent, ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager, ils me déchirent sans relâche. Avec des moqueurs, des railleurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rétablis mon âme contre leur complot, ma vie contre ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont sans cause pour moi ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent pas de paix, contre les gens paisibles de la terre ils méditent des paroles trompeuses. Ils ouvrent leur bouche toute grande contre moi, ils disent « Ah! Ah! Nos yeux ont vu. Éternel, tu l'as vu, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, plaide ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ah! Voilà ce que nous voulions. » Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti. » Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'ignominie, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification, et qu'ils disent sans cesse, Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue publiera ta justice, elle dira chaque jour ta louange. Le psaume 91 est un psaume de confiance en Dieu et de protection divine. Il évoque la sécurité et la paix qui découlent de la proximité avec le Très-Haut. En le priant avec foi, nous exprimons notre confiance en Dieu pour nous protéger des dangers, des maladies et des adversités de la vie. Ce psaume rappelle également la présence des anges qui veillent sur nous et interviennent en notre faveur. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes, sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la destruction qui ravage en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint, de tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge. Tu as fait du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains,
de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai, je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Que ce psaume soit une source de réconfort et de paix pour vous, vous rappelant que vous êtes en sécurité sous la protection de Dieu. Priez-le avec foi et laissez la présence divine vous entourer de sa paix et de sa sécurité. Que la paix de Dieu vous accompagne toujours. Avec amour et bénédiction. Le psaume 70 est une prière d'urgence et de supplication à Dieu pour la délivrance et le secours. Le psalmiste implore la hâte de Dieu pour lui venir en aide et demande que ceux qui cherchent à lui nuire soient confondus et déshonorés. Il exprime également sa confiance en Dieu comme son secours et son libérateur. Écoutons. Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. Que ceux qui cherchent à m'ôter la vie soient couverts de honte et d'ignominie, que ceux qui désirent ma ruine reculent et rougissent. Que ceux qui disent « Ah, ah » aient en retour leur confusion. Mais que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi, que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit Dieu ». Pour moi, je suis affligé et pauvre, Dieu, hâte-toi en ma faveur. Tu es mon secours et mon libérateur, Éternel, ne tarde pas. En priant ce psaume, nous pouvons nous tourner vers Dieu dans les moments de détresse et de besoin pressants, lui demandant de venir rapidement à notre secours. Nous pouvons aussi nous réjouir en Dieu et lui rendre grâce pour son salut. Que ce psaume soit une source de réconfort et d'encouragement pour vous, vous rappelant que Dieu est prêt à intervenir et à vous délivrer. Priez-le avec foi et confiance, en sachant que Dieu est attentif à vos prières et qu'il est votre secours en temps de besoin. Que la grâce et la délivrance de Dieu vous accompagnent toujours. Avec amour et bénédiction. Psaume 23. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi, ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires, tu induis ma tête, ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison du Seigneur pour toujours. Psaume 40, au chef des chantres, de David, psaume. J'avais mis en l'Éternel mon espérance, et il s'est incliné vers moi, il a écouté mes cris. Il m'a retiré de la fosse de destruction, du fond de la boue, et il a dressé mes pieds sur le roc. Il a affermi mes pas, il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, une louange à notre Dieu. Beaucoup l'ont vu et ont eu de la crainte, et ils se sont confiés en l'Éternel. Heureux l'homme qui place en l'Éternel sa confiance, et qui ne se tourne pas vers les hautains et les menteurs. Tu as multiplié, Éternel mon Dieu, tes merveilles et tes desseins en notre faveur, nul n'est comparable à toi. Je voudrais les publier et les proclamer, mais leur nombre est trop grand pour que je les raconte. Tu ne désires ni sacrifice ni offrande, tu m'as ouvert les oreilles, tu ne demandes ni holocauste ni victime expiatoire, alors je dis, voici je viens avec le rouleau du livre écrit pour moi. Je veux faire ta volonté, mon Dieu, et ta loi est au fond de mon cœur. J'annonce la justice dans la grande assemblée. Voici, je ne ferme pas mes lèvres, Éternel, tu le sais. Je ne retiens pas dans mon cœur ta justice, je publie ta vérité et ton salut. Je ne cache pas ta bonté et ta fidélité dans la grande assemblée. Toi, Éternel, tu ne me refuseras pas tes compassions, ta bonté et ta fidélité me garderont toujours, car des maux sans nombre m'environnent, les châtiments de mes iniquités m'atteignent, et je ne puis en supporter la vue. Ils sont plus nombreux que les cheveux de ma tête, et mon courage m'abandonne. Veuille me délivrer, ô Éternel. Éternel, viens en hâte à mon secours, que tous ensemble ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie pour l'enlever, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui désirent ma perte, qu'ils soient dans la stupeur par l'effet de leur honte, ceux qui me disent « Ah ah !»
Que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi. Que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse, exalté soit l'Éternel. Moi, je suis pauvre et indigent, mais le Seigneur pense à moi. Tu es mon aide et mon libérateur, mon Dieu, ne tarde pas. Psaume 35. Psaume de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combat ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur voie soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans raison ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la destruction les surprenne, qu'ils soient pris dans leur propre filet, et qu'ils tombent dans la fosse qu'ils ont creusée. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais pour eux dans mon sein. Je me conduisais comme pour un ami ou pour un frère, je me courbais avec tristesse, comme pour le deuil d'une mère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager, ils me déchirent sans relâche. Avec des moqueurs, des railleurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rétablis mon âme contre leur complot, ma vie contre ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont sans cause pour moi ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent pas de paix, contre les gens paisibles de la terre ils méditent des paroles trompeuses. Ils ouvrent leur bouche toute grande contre moi, ils disent, ah! Ah! Nos yeux ont vu. Éternel, tu l'as vu, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi, réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, plaide ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, ah! Voilà ce que nous voulions. Qu'ils ne disent pas, nous l'avons englouti. Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'ignominie, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification, et qu'ils disent sans cesse, exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue publiera ta justice, elle dira chaque jour ta louange. Le psaume 91 est un psaume de confiance en Dieu et de protection divine. Il évoque la sécurité et la paix qui découlent de la proximité avec le Très-Haut. En le priant avec foi, nous exprimons notre confiance en Dieu pour nous protéger des dangers, des maladies et des adversités de la vie. Ce psaume rappelle également la présence des anges qui veillent sur nous et interviennent en notre faveur. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes, sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la destruction qui ravage en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint, de tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge. Tu as fait du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai, je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours,
et je lui ferai voir mon salut. Que ce psaume soit une source de réconfort et de paix pour vous, vous rappelant que vous êtes en sécurité sous la protection de Dieu. Priez-le avec foi et laissez la présence divine vous entourer de sa paix et de sa sécurité. Que la paix de Dieu vous accompagne toujours. Avec amour et bénédiction. Le psaume 70 est une prière d'urgence et de supplication à Dieu pour la délivrance et le secours. Le psalmiste implore la hâte de Dieu pour lui venir en aide et demande que ceux qui cherchent à lui nuire soient confondus et déshonorés. Il exprime également sa confiance en Dieu comme son secours et son libérateur. Écoutons. Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. Que ceux qui cherchent à m'ôter la vie soient couverts de honte et d'ignominie, que ceux qui désirent ma ruine reculent et rougissent. Que ceux qui disent « Ah, ah » aient en retour leur confusion. Mais que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi, que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit Dieu ». Pour moi, je suis affligé et pauvre, Dieu, hâte-toi en ma faveur. Tu es mon secours et mon libérateur, Éternel, ne tarde pas. En priant ce psaume, nous pouvons nous tourner vers Dieu dans les moments de détresse et de besoins pressants, lui demandant de venir rapidement à notre secours. Nous pouvons aussi nous réjouir en Dieu et lui rendre grâce pour son salut. Que ce psaume soit une source de réconfort et d'encouragement pour vous, vous rappelant que Dieu est prêt à intervenir et à vous délivrer. Priez-le avec foi et confiance, en sachant que Dieu est attentif à vos prières et qu'il est votre secours en temps de besoin. Que la grâce et la délivrance de Dieu vous accompagnent toujours. Avec amour et bénédiction. Psaume 23. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi, ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires, tu oins d'huile ma tête, ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison du Seigneur pour toujours. Psaume 40, au chef des chantres, de David, psaume. J'avais mis en l'Éternel mon espérance, et il s'est incliné vers moi, il a écouté mes cris. Il m'a retiré de la fosse de destruction du fond de la boue, et il a dressé mes pieds sur le roc. Il a affermi mes pas, il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, une louange à notre Dieu. Beaucoup l'ont vu et ont eu de la crainte, et ils se sont confiés en l'Éternel. Heureux l'homme qui place en l'Éternel sa confiance, et qui ne se tourne pas vers les hautains et les menteurs. Tu as multiplié, Éternel mon Dieu, tes merveilles et tes desseins en notre faveur, nul n'est comparable à toi. Je voudrais les publier et les proclamer, mais leur nombre est trop grand pour que je les raconte. Tu ne désires ni sacrifice ni offrande, tu m'as ouvert les oreilles, tu ne demandes ni holocauste ni victime expiatoire, alors je dis, voici je viens avec le rouleau du livre écrit pour moi. Je veux faire ta volonté, mon Dieu, et ta loi est au fond de mon cœur. J'annonce la justice dans la grande assemblée. Voici, je ne ferme pas mes lèvres, Éternel, tu le sais. Je ne retiens pas dans mon cœur ta justice, je publie ta vérité et ton salut. Je ne cache pas ta bonté et ta fidélité dans la grande assemblée. Toi, Éternel, tu ne me refuseras pas tes compassions, ta bonté et ta fidélité me garderont toujours, car des maux sans nombre m'environnent, les châtiments de mes iniquités m'atteignent, et je ne puis en supporter la vue. Ils sont plus nombreux que les cheveux de ma tête, et mon courage m'abandonne. Veuille me délivrer, ô Éternel. Éternel, viens en hâte à mon secours, que tous ensemble ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie pour l'enlever, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui désirent ma perte, qu'ils soient dans la stupeur par l'effet de leur honte, ceux qui me disent « Ah ah !» Que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi, que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel !» Moi, je suis pauvre et indigent, mais le Seigneur pense à moi. Tu es mon aide et mon libérateur, mon Dieu, ne tarde pas. Psaume 35.
Psaume de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur voie soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans raison ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la destruction les surprenne, qu'ils soient pris dans leur propre filet, et qu'ils tombent dans la fosse qu'ils ont creusée. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais pour eux dans mon sein. Je me conduisais comme pour un ami ou pour un frère, je me courbais avec tristesse, comme pour le deuil d'une mère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent, ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager, ils me déchirent sans relâche. Avec des moqueurs, des railleurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rétablis mon âme contre leur complot, ma vie contre ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont sans cause pour moi ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent pas de paix, contre les gens paisibles de la terre ils méditent des paroles trompeuses. Ils ouvrent leur bouche toute grande contre moi, ils disent, ah! Ah! Nos yeux ont vu. Éternel, tu l'as vu, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi, réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, plaide ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, ah! Voilà ce que nous voulions. Qu'ils ne disent pas, nous l'avons englouti. Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'ignominie, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification, et qu'ils disent sans cesse, exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue publiera ta justice, elle dira chaque jour ta louange. Le psaume 91 est un psaume de confiance en Dieu et de protection divine. Il évoque la sécurité et la paix qui découlent de la proximité avec le Très-Haut. En le priant avec foi, nous exprimons notre confiance en Dieu pour nous protéger des dangers, des maladies et des adversités de la vie. Ce psaume rappelle également la présence des anges qui veillent sur nous et interviennent en notre faveur. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes, sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la destruction qui ravage en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint, de tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge. Tu as fait du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai, je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Que ce psaume soit une source de réconfort et de paix pour vous, vous rappelant que vous êtes en sécurité sous la protection de Dieu. Priez-le avec foi et laissez la présence divine vous entourer de sa paix et de sa sécurité. Que la paix de Dieu vous accompagne toujours. Avec amour et bénédiction.
Le psaume 70 est une prière d'urgence et de supplication à Dieu pour la délivrance et le secours. Le psalmiste implore la hâte de Dieu pour lui venir en aide et demande que ceux qui cherchent à lui nuire soient confondus et déshonorés. Il exprime également sa confiance en Dieu comme son secours et son libérateur. Écoutons. Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. Que ceux qui cherchent à m'ôter la vie soient couverts de honte et d'ignominie, que ceux qui désirent ma ruine reculent et rougissent. Que ceux qui disent « Ah, ah » aient en retour leur confusion. Mais que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi, que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit Dieu ». Pour moi, je suis affligé et pauvre, Dieu, hâte-toi en ma faveur. Tu es mon secours et mon libérateur, Éternel, ne tarde pas. En priant ce psaume, nous pouvons nous tourner vers Dieu dans les moments de détresse et de besoin pressants, lui demandant de venir rapidement à notre secours. Nous pouvons aussi nous réjouir en Dieu et lui rendre grâce pour son salut. Que ce psaume soit une source de réconfort et d'encouragement pour vous, vous rappelant que Dieu est prêt à intervenir et à vous délivrer. Priez-le avec foi et confiance, en sachant que Dieu est attentif à vos prières et qu'il est votre secours en temps de besoin. Que la grâce et la délivrance de Dieu vous accompagnent toujours, avec amour et bénédiction. Psaume 23. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi, ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires, tu oins d'huile ma tête, ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison du Seigneur pour toujours. Psaume 40, au chef des chantres, de David, psaume. J'avais mis en l'Éternel mon espérance, et il s'est incliné vers moi, il a écouté mes cris. Il m'a retiré de la fosse de destruction du fond de la boue, et il a dressé mes pieds sur le roc. Il a affermi mes pas, il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, une louange à notre Dieu. Beaucoup l'ont vu et ont eu de la crainte, et ils se sont confiés en l'Éternel. Heureux l'homme qui place en l'Éternel sa confiance, et qui ne se tourne pas vers les hautains et les menteurs. Tu as multiplié, Éternel mon Dieu, tes merveilles et tes desseins en notre faveur, nul n'est comparable à toi. Je voudrais les publier et les proclamer, mais leur nombre est trop grand pour que je les raconte. Tu ne désires ni sacrifice ni offrande, tu m'as ouvert les oreilles, tu ne demandes ni holocauste ni victime expiatoire, alors je dis, voici je viens avec le rouleau du livre écrit pour moi. Je veux faire ta volonté, mon Dieu, et ta loi est au fond de mon cœur. J'annonce la justice dans la grande assemblée. Voici, je ne ferme pas mes lèvres, Éternel, tu le sais. Je ne retiens pas dans mon cœur ta justice, je publie ta vérité et ton salut. Je ne cache pas ta bonté et ta fidélité dans la grande assemblée. Toi, Éternel, tu ne me refuseras pas tes compassions, ta bonté et ta fidélité me garderont toujours, car des maux sans nombre m'environnent, les châtiments de mes iniquités m'atteignent, et je ne puis en supporter la vue. Ils sont plus nombreux que les cheveux de ma tête, et mon courage m'abandonne. Veuille me délivrer, ô Éternel. Éternel, viens en hâte à mon secours, que tous ensemble ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie pour l'enlever, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui désirent ma perte, qu'ils soient dans la stupeur par l'effet de leur honte, ceux qui me disent « Ah ah !» Que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi, que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel !» Moi, je suis pauvre et indigent, mais le Seigneur pense à moi. Tu es mon aide et mon libérateur, mon Dieu, ne tarde pas. Psaume 35. Psaume de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie,
qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur voie soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans raison ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la destruction les surprenne, qu'ils soient pris dans leur propre filet, et qu'ils tombent dans la fosse qu'ils ont creusée. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais pour eux dans mon sein. Je me conduisais comme pour un ami ou pour un frère, je me courbais avec tristesse, comme pour le deuil d'une mère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent, ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager, ils me déchirent sans relâche. Avec des moqueurs, des railleurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rétablis mon âme contre leur complot, ma vie contre ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont sans cause pour moi ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent pas de paix, contre les gens paisibles de la terre ils méditent des paroles trompeuses. Ils ouvrent leur bouche toute grande contre moi, ils disent « Ah! Ah! Nos yeux ont vu. Éternel, tu l'as vu, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi, réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, plaide ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ah! Voilà ce que nous voulions. » Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti. » Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'ignominie, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification, et qu'ils disent sans cesse, exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue publiera ta justice, elle dira chaque jour ta louange. Le psaume 91 est un psaume de confiance en Dieu et de protection divine. Il évoque la sécurité et la paix qui découlent de la proximité avec le Très-Haut. En le priant avec foi, nous exprimons notre confiance en Dieu pour nous protéger des dangers, des maladies et des adversités de la vie. Ce psaume rappelle également la présence des anges qui veillent sur nous et interviennent en notre faveur. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes, sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la destruction qui ravage en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint, de tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge. Tu as fait du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai, je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Que ce psaume soit une source de réconfort et de paix pour vous, vous rappelant que vous êtes en sécurité sous la protection de Dieu. Priez-le avec foi et laissez la présence divine vous entourer de sa paix et de sa sécurité. Que la paix de Dieu vous accompagne toujours. Avec amour et bénédiction,